أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرزوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون صدق الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك يزين للكافرين ما كانوا يعملون
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض ربنا استمتعت بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون صدق الله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن
إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين صدق الله العلي العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वहुवल्लज़ी अंशा जन्नातिम मारूशातिन शातिन व गैरा मारूशातिन व नखला वज़्ज़रआ मुख्तलिफ़न उकुलुहु वज़्ज़ैतूना वर्रुम्मा
वर्रुमाना मुतशाबिहन वगैर मुतशाबिही कुलू मिन समरिही इज़ा असमरा व आतू हक्कहू यौमा हसादिही वला तुसरिफू इन्नहू ला युहिब्बुल मुसरिफीन व मिनल अनआमि हमूलतन व फरशा कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु वला तत्तबिऊ खुतवातिश शैतान इन्नहू लकुम अदुव्वुम मुबीन समानियता अज़वाजिन मिनज़्ज़ानिस्नैनि व मिनल माज़िस्नैनि कुल ज़करैनि हर्रमा आमिल उनसयनि अम्मश तमलत अलैहि अरहामुल उनसयनि नब्बिऊनी बिइल्मिन इन कुंतुम सादिकीन व मिनल इब्लिस्नैनि व मिनल बकरिस्नैनि कुल आज़करैनि हर्रमा आमिल उनसयनैनि अम्मश तमलत अलैहि अरहामुल उनसयनैन अम कुंतुम शुहदा इज़ वस्साकुमुल्लाहु बिहाज़ा व मन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन लियुज़िल्लन्नासा बिग़ैरि इल्मिन इन्नल्लाहा ला यहदिल क़ौमज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Turn on the fans now. The last one, if you just turn on the fan, the last one. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم
من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. أحسنت. صدق الله العظيم. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوا واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيها تختلفون وهو الذي
وهو الذي جعل لكم خلائف الأرض ولا رفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل. Inshallah, we finished on time. So inshallah, I'll go over some of the key points and the summary of this juz number 8 that we recited. In this juz number 8 from Quran, there are two parts, or this part contains two sections basically. First is the remainder of Surah An'am, and second is the beginning of Surah A'raf. We just recited first 10 ayat of Surah A'raf. In the remaining part of Surah An'am, there are four main points and discussions. Number one, Allah subhanahu wa ta'ala comforts Rasulullah, tasliyat to Rasulullah, and comforts him, solace, and provides him that support. The Prophet is told that these stubborn people would not have brought faith, even if angels were sent for them from heavens, or the dead spoke from the graves. The miracle of Quran is enough to bring people to faith who would believe in you. So don't worry about it. Rasulullah, after propagating, would feel sad that why is it that these people are not coming on the path? And then that would, stress him out a lot. And so Allah subhanahu wa ta'ala consoles him. He says, don't worry about it. If angels were sent, which of course, Allah is giving this example, saying that you're not an angel, you're above an angel. But if angels, whom they have these ideas that, angels are constantly coming and going back and forth between Allah and all that, because in some places, the kuffar said to the Prophet that, why don't you go and ascend to the heavens and then write us a letter from there and send it down here? All those sort of things they have heard. So they would have these demands. So that if angels had been sent down onto them, and even the graves, the dead were speaking from the graves to guide them, they would still not believe. So don't worry about it. Don't stress out if these people are not listening to your words. Second discussion is the four foolish acts of the polytheist. Meaning, you heard those ayat, poor guy was reciting all these ayat which were having untayen was being repeated. Number one, the kuffar, they would split shares of crops between Allah and their partners. Those idols, preserving the partner's share from Allah,
but not preserving Allah's share. So this was something that they used to do. Number 2, from the fear of poverty, min khashyatil amlaq, what would they do? They would kill their children, especially the daughters. Number 3, they had split their cattle and crops into 3 parts, reserved for whom they pleased, those no one can ride upon, and those slaughtered in the names of other than Allah subhanahu wa ta'ala. This was their division. And number 4, forbidding and on the offspring of their cattle from women, unless it was born, then they would have, both husband and the wife can eat from it. These were just made up superstitions that they had. Speaking of made up superstitions, how many superstitions do we find in our houses sometimes? Certain things have to be done in certain ways. And you can move it from this to that. It has to be in this particular order and whatnot. So we understand where the roots are to some of these superstitions that exist amongst us as well. Third discussion is the bounties of Allah, crops and cattle, that Allah subhanahu wa ta'ala sent down as, the ayat or the surah itself is named An'am. Allah has raised the status of some, what they have been blessed with more than the others is a test for them. A lot of time people question, and those who are vegetarian, they would question that how can you slaughter an animal and animal rights and all those things. We believe that if an animal, which of course is going to die eventually, right? Everyone has to die. So the animal is going to die as well. Animal is going to perish as well. He's not going to live here forever. So if an animal dies without being slaughtered and without being dhabiha, that's haram for us to consume. We can consume the meat of a carcass, maita. But if an animal is slaughtered in the fashion of dhabiha and then becomes the food for humans, that is the maximum prosperity for an animal. So when an animal is consumed by humans and is slaughtered according to the rules of dhabiha, then that is the maraj of an animal. So that's how we look at it. So otherwise these animals, eventually everyone has to die, and these animals will, of course, will die of something else. Then you have the 10 commands of Allah subhanahu wa ta'ala. From verses 151 to 152, you have these 10 commands. Make no partners with Allah. Be good to your parents. Don't kill your offspring. Stay away from sinning. Kill no one unjustly. Don't usurp the property of orphans. Be fair in your weighing and measuring. Be just in your speech. Fulfill your covenant with Allah. Stay on the straight path. All of these 10 commands are coming from the ayat number 151 and 152. And the last discussion is the 4 additional points are important to keep in mind as well. Number 1, as sins are apparent, so are they hidden. Verse number 120 talks about that. Faith is equal to life and disbelief is equal to death. Verse number 122 talks about that. The path of Ahl Bayt is the path of Allah. Verse number 153. Those who split into sects and separate, having no connection to the Holy Prophet. Verse number 159 talks about that. And then we have the start of Surah Araf. There are 5 main discussions in Surah Araf. First, it begins with the discussion on the bounties of Allah subhanahu wa ta'ala. Number 1 is the Holy Quran, which serves Alif Lam Mim Sad. Usually, I think I've mentioned this before, right after Huruf Muqatta'a, the first ayah that comes usually talks about Quran. So Alif Lam Mim, Dalikal Kitabul la rayba fi. Alif Lam Ra, Tilka Ayatul Kitab. Alif Lam Mim Sad, Kitabun Unzila Ilayka. Right? So all places where you have Huruf Muqatta'a, what's the ayah that comes right after it? Regarding Quran. What is the one surah that doesn't happen like that? Surah Rum. Surah Rum. Ghulibat al-Rum. So right away, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, however it starts, Ghulibat al-Rum. Fi adna sinin, all that stuff is going on. And then the discussion about Quran comes. Right away you find that, usually after these Huruf Muqatta'at, you have the discussion about, I'm trying to think of Ankabut, begins with Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. It also begins with Alif Lam Mim.
It does. Okay. So there you also have the Surah Ankabut. أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. And then the ayat continues. So Holy Quran warning the people, advising people of faith, following the Quran instead of others, commanding obedience to Allah in the earth. All actions are based on following these actions. Even the examples of the prophets and imams return to these principles. Number 2 discussion is regarding the creation of mankind. Third discussion is giving man authority over the earth. سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. You are the one in whose possession this earth is. Don't be consumed by the earth, rather have this earth. You should be the one consuming this earth. Mandating prostration of the angels to Hazrat Adam alayhi wasalam. And then the other discussions, of course, we did not get to in recitation, so I will refrain. It'll take a lot of our time. Salud ala Muhammad wa ali Muhammad. Yeah, I'm good. We'll need it for dua though. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر قالوا لئن وازدجر صدق الله العلي العظيم صلوات بيجي محمد وعلى محمد. I would recite the other ayat as well, but we might not get to it, so I thought maybe just listen, keep that one ayat. The second ayat after that is فَدَعَى رَبَّهُ أَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ. And inshallah we'll see if we can get to these two ayat from Surah Qamr, chapter number 54 from the Holy Quran. Ayat number 9 and 10 I recited for you tonight. Last night our discussion got a little bit carried away in reference to the grave, Ajdas, which then led to the discussion on Barzah, and some of the points regarding Barzah were mentioned. Might have been a little bit harsh and difficult to digest as to what will happen in Barzakh and how this qabr is mentioned in such a way. Of course, the discussion was regarding these people who will be raised from their graves in the most indisciplined manner, like these locusts flying around without any discipline whatsoever. And so therefore, after that we have the concept of fishar qabr that I had mentioned, how a person such as Sa'ad ibn Ma'adh, one of the companions of the noble prophet, that when he died, Rasulullah walked barefoot for his janazah, and he said, Rasulullah informed that there were thousands of malaika that were present in as far as his janazah is concerned. Rasulullah created the lahad for him and then put him down onto the grave, and he led the janazah prayer. And when he did all of that, right away the mother of Saad was there, and she started saying to her son, speaking that, "Oh my son, glad tidings that you're going directly to Jannat." Because if Rasulullah is doing all of this for you, if he's the one doing tashiyah janazah, if he's the one leading the salatul janazah, if he's the one doing all of that, and then he informs us that thousands of angels were also present, Rasulullah said, "Mahlan, mahlan."
O mother of Saad, slow down, slow down. Don't send him to Jannat yet. Because he has to go through a part which is called Barzah. And in fact, right now, to be honest with you, your son is facing what is called Fishar Qabr. So hold on a second. You said Rasulullah is doing all of these things in Tashri Janazah for this man, saying thousands of angels are also present. By the way, none of that is happening to us. Rasulullah is not going to be doing our janazah, nor will he be laying us down into the grave, nor would he be creating the lahat for us. And I don't think any angels will be coming to our, or mine at least, namaz-e-janazah. And this person is going through Fishar Qabr, even after all of these features and attributes, accolades that you associated. Rasulullah said yes. The reason is because Saad, while he was very good in all of his affairs, he was not really good with his own family. He did not take care of the family members properly. And that became the reason for Fishar Qabr that is happening. So tonight, I'll highlight some of the reasons what happens as far as this, some of the discussions that we have regarding Barzah, and hopefully we'll get somewhere. So, what are the elements that lead to reward in Barzah, and what are the elements that lead to, God forbid, punishment in Alam-e Barzah. First and foremost, the concept of that how these arwah, can they visit? This is a question. We want to be able to answer some of these questions. We answered some questions last night. Some of these questions. Can these arwah that are now dead, are they allowed to roam around? Can they be just, roaming around? A lot of Hollywood movies showing ghosts and whatnot leads us to believe that, I guess these ghosts, in the form of these ghosts, they're just flying around. Is this something which is a normal phenomena? Sixth Imam Ja'far as-Sadiq alayhi wasallam said, he said, "Innal mu'mina la yazuru ahlahu fayara ma yuhibbu wa yustaru anhu ma yakrahu." He said, mu'min, he visits his family members. So when a mu'min leaves this world, he dies, he's capable of visiting. Now, visiting does not mean that he comes to the house and he's hanging around. Visit means he's able to see them. Visit means Allah gives him the permission to, with some mechanism, to be able to look at, to be able to see, to be able to witness his family members. But when he's able to witness his family members, Imam says what? لِيَزُورَ أَهْلَهُ فَيَرَى مَا يُحِبُّ. But there's a difference. When a mu'min visits his family, because family is not masoom, they could be doing anything. When a mu'min who is dead visits his family, he is only shown what he likes about his family. وَيُسْتَرُ عَنْهُ مَا يَكْرَهُ. And Allah hides from his view some of the actions which might be disliked by him, right? When we go about our business on a daily basis, hopefully, during the month of Ramadan, we refrain from anything which is questionable. But God forbid, these waswas is always there. Shaitan is always looking out, and he's always there to go ahead and do his job. So what happens is that, we might lose track for a moment or two, our mind might slip for a second or two, and God forbid, we'll do something which is, disliked. While our mu'min deceased has access to seeing what's happening in the household, Allah subhanahu wa ta'ala only makes him witness that which he likes. So your good actions are being shown to this deceased. But your bad actions, Allah subhanahu wa ta'ala puts what? A cover on it. يُسْتَرُ عَنْهُ مَا يَكْرَهُ وَإِنَّ الْكَافِرَ لَيَزُورُ أَهْلَهُ فَيَرَى مَا يَكْرَهُ وَيُسْتَرُ عَنْهُ مَا يُحِبُّ. Of course, you can imagine what happens to a dead kafir when he's, for example, shown, he's not roaming around, but when he's shown of his family, he's shown what he dislikes, and those things which he might like are hidden from him. وَمِنْهُمْ مَنْ يَزُورُ كُلَّ جُمَعَةٍ وَمِنْهُمْ مَنْ يَزُورُ عَلَىٰ قَدْرِ عَمَلِهِ. Some of them only get this permission to visit on Fridays, and that's why it is mentioned that visit the graves of your deceased on Fridays. Visit them. They are also visiting, and therefore there's a mulaqat that is supposed to take place. And some of them, minhum man yazuru ala qadri amalihi, and some are capable of doing so according to their action. Number two,
Is it possible for one to reach perfection while they're in Barzakh? Because remember, this purgatory, Barzakh, is in between this dunya and the hereafter. So is it possible? In this dunya, we have ample amount of opportunity to upgrade ourselves, ample amount of time to do good and to earn thawab as much as we can. Of course, we neglect some time. But now that you are in Barzakh, now your focus is straight because the worldly things are not deviating you and not coming in your way. Here in this world, there's so many distractions, right? We plan to do something good. We focus our attention and we do tamarkuz and centralize our thoughts, and we're doing something good, and then something comes up, our minds are taken away. But over there in Barzakh, we have ample opportunity. I'll mention even go beyond Barzakh. When we go for ziyarat, I happened to go to ziyarat a week ago. Here when you're in this, in your going through your routine 9 to 5 life, there's so many distractions. But when we were in ziyarat for 6 days, 7 days, last thing on our mind was something, God forbid, haram or deviated mindset. We're all focused on going to ziyarat. We hardly had any time to do anything but ziyarat, right? So you get focused. Now when you are in Barzakh, there's not much going on. You don't have your gadgets which are bothering you or taking your, concentration away from anything. You have ample amount of opportunity to do good, but can you? This is where Imam says, Man mata min awliyaina wa shi'atina wa lam yuhsin al-Quran ullima fi qabrihi. For those people who haven't been able to learn Quran properly yet. He says, Man mata min awliyaina, the one who dies from our awliya, from our friends, meaning our mu'min, believer, wa shi'atina, from our shia, wa lam yuhsin al-Quran, and he has not properly learned how to recite Quran. Ullima fi qabrihi, he is taught Quran in his qabr. Look at the opportunity that is being provided. He's taught Quran in his qabr, liyarfa Allahu bihi min darajatihi, so that Allah may raise him as far as his darajat are concerned. Fa inna darajatil jannah ala qadri ayatil Quran, because the darajat and the ranks in Jannah are equal to the ayat of Quran that you know. Because it will be said, yuqalu lahu iqra warqa fayaqra'u thumma yarqa. It will be told on the day of judgment, or in Qiyamah, or in paradise to him. Rather, when this person enters paradise, it will be told to him, Iqra, read an ayat, yarqa, warqa, and you will be raised another stage. Read another ayat, and you'll be given a higher position. Read another ayat, you'll be given another higher position. So mu'min who leaves this world and has not been able to perfect the recitation of Quran, he's taught Quran in his alam-e-person, is in paradise. So the word Barzakh, of course, has appeared in the Quran 3 times. What are some of the elements that lead to the punishment or the reward in Barzakh? There are different levels of people in Barzakh. Some get a lot of ni'mat, some get little, and some get none. And then some get a lot of adab, and some get... Again, 6th Imam Jafar as-Sadiq alayhi salatu wasalam said, so when a dead person is laid to rest, appears to him a person and says, we were 3 people, your sustenance ended with your death, your family left you after burial, I am the only thing that is left, and that is your actions, which is going to go ahead and provide for you. And therefore there are elements that lead to blessings in Barzakh. Number 1, the elements of ni'mat in Barzakh, of course, sadaqah, beneficial knowledge, obedient child, love of Ahlul Bayt, saying Azan, and teaching others good deeds. These are exact words from the riwayat of Masum. Prophet said, my love and the love for my family will benefit you in 7 terrifying places. One of them is time of death, inside the grave, at the time of mahshar, when your nama-amal is given to you, when accountability is taking place, when you're near the mizan, and when you're crossing the bridge of sirat. So don't take the love of Ahlul Bayt for granted. While you have this love of Ahlul Bayt, which is the lifeline for you in this world, it is also a lifeline in the hereafter as well, that it comes in handy when you need it the most. Muazzin, the one who gives adhan, therefore don't be shy. I encourage the kids to take part in giving the adhan.
He said, the one who gives adhan for the sake of Allah, he's like a martyr wherever a wet and a dry will bear witness for him, and insects don't harm his body in the grave. So there's not a wet and dry that does not bear witness for him. Yeah, yes, this person spoke the truth when he was giving the adhan. And then there are elements which of course are the elements of wrath in Barzakh. Some of these acts are mentioned in narrations such as adultery, alcohol, gossiping, slander, and foolish chatter. That many of these things, of course, we already know the negative effects of these things, but of course, many of them have negative effects in this world and definitely have negative effects in the hereafter. For example, alcohol, the negative effects of it, we all know in this world is that the dua of a person who's alcoholic isn't accepted for 40 days unless, of course, this person repents. And similarly, we find riwayat that talk about the ayat of Quran is there, وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى حَتَّى تَعْلَمُوا مَا تَقُولُونَ, that don't approach the salat while you're intoxicated. The ayat that I had recited, so this was just a completion of the discussion of Barzakh. Sorry, I had to finish that off. Coming back to our tafsir, ayat that I recited was كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ. Before them, the people of Nuh also denied. They called our servant a liar. He's a madman. He was rebuked harshly. Look at these words that are being addressed, that are being spoken against one of the ulul azm anbiya. They went to the extent, Surah Shu'ara 116 says, قَالُوا لَإِن لَمْ تَنْتَهِ يَا نُوحُ لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمَرْجُومِينَ. They went to this extent to address Hazrat Nuh like this. They said, if you do not desist, O Nuh, you will surely be amongst those who are stoned to death. We will stone you to death. So at times when they would grab his neck and they would press it so hard that he would fall unconscious. Yes, Hazrat Nuh. They would grab his neck, he would fall unconscious. Then when he would wake up, you know what he would say? He would say, Allahumma ighfir li liqawmi fa innahum la ya'lamun. Oh Allah, forgive my people. They do not know what they're doing. Look at the compassion. That's why you just don't become Nabi without any reason. There's a reason why these people were Anbiya. Because of the love and the compassion and hilm and forbearance and the patience that these people possessed. Allah said, Abdina, our abd, our servant. Meaning what? When you stand against a Nabi, you're standing against Allah subhanahu wa ta'ala. He is not calling Abdina because we know that he's Abd of Allah subhanahu wa ta'ala. He's the servant of Allah subhanahu wa ta'ala. He's calling Abdina for a reason. Because when you stand against the Nabi of Allah subhanahu wa ta'ala, you're standing against Allah himself. Nuh is not an ordinary person. He's first of the Ulul Azm. He's Abul Bashar al-Thani. Allah says, Salamun ala Nuhin fil alameen. Out of 104 Sahife, Suhuf and scriptures that were revealed, 20 of them were revealed and belonged to Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam. First, Sahib Shariat, the first one to be given Shariat. First one to lay the foundation to battle against idol worshipping, to break the idols. Hazrat Ibrahim is referred to as the hero and Qahraman of breaking the idols, right? But guess what? Allah says regarding Hazrat Ibrahim, Inna min shi'atihi la Ibrahim. Even Ibrahim is the Shia of Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam. Meaning what? Ibrahim is doing ta'assi. He's following the footsteps of Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam in breaking the idols. So who's the first one who laid that foundation? It is Hazrat Nuh. If you focus on these ayat, we realize how difficult of a job Hazrat Nuh and all of the Anbiya for that matter had. Just a brief glimpse as I'm running out of my time. The Surah Nuh itself, I've mentioned it before. Nuh is not his name. There are other names that are mentioned for him. He became Nuh for kasrat nauha. Nuh, he did a lot of Nuh. He did a lot of, I don't want to say the word complaining, lamenting. And that led to him being given the title of Nuh. When we do Noha, we are lamenting. So it's not the ikhtara of the Shias, this Noha. Rather, Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam is Bunyan Guzar, and he's the founder of, Roza Khani, and he's the founder of reciting this Noha. Look at the ayat. Inna arsalna Nuhan ila qawmihi. We sent Hazrat Nuh towards his people.
And before we sent adab onto them, he said, Rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara. Oh Allah, I propagated day and night. Falam yazidhum du'ai illa farara. It did not increase one bit as far as their, my dua is concerned for them. Rather, they would always leave me alone and strand me. Inni kullama da'awtuhum. Every time I would go ahead and try to preach them, litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum. They would put their fingers into their ears. Fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum. And they will cover their heads with their cloaks, for example. You're sitting here, time is running out, and it's almost time for adhan, but still you won't put your fingers in your ears. Moulana, just quit it, finish it, hurry up, we're hungry. Right? Out of respect of what is being mentioned. Hazrat Nuh, Ulul Azm Nabi is speaking to the people, they're putting their fingers in their ears. They're taking their cloaks and they're covering their heads out of disrespect. How does he deal with these people even after that? He said, Thumma inni da'awtuhum jihara. I mentioned and I openly propagated, but oh Allah, none of these people believed in me. And what did they do? They would grab Hazrat Nuh by the neck and they would push him down so that he would fall unconscious, only to wake up again and say, oh Allah, forgive my people because they do not know what they're doing. That is the sad story of some of the Anbiya. Once again, I have run out of my time. Inshallah, we'll continue from here. There's some nukat in the story of Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam. Inshallah, we'll get to before we finish off these ayat. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Allah. Assalamu alaikum. As a reminder, the nightly program for the month of Ramadan begins at 6:45 p.m. with recitation of the Holy Quran, followed by speech by Moulana Sahib, and then we proceed to Namaz Macroban, after which we head down to the banquet halls for the iftar, and then come back upstairs for Namaz Isha, and then the program concludes with recitation of Dua Iftitah. Tomorrow night, Monday, April 11th, there will be majlis to commemorate the wafat of Bibi Khadija alayhi salam at 9 p.m. After the conclusion of the regular program. So we hope that you'll join us for that majlis. The sponsors for tonight's program are Mr. Nadeem Salim from United Wealth Group, Mr. Aziz and Mrs. Ruhi Rizvi, and Mrs. Geti Rizvi. Kindly recite Surah Fatiha for the marhumeen of the sponsors, as well as for all of our marhumeen, and for those marhumeen who have no one to recite Fatiha for them. There's a special request for Surah Fatiha for Syed Muhammad Atta ibn Yusuf Hussain Rizvi as well. Surah Fatiha. Opportunities for sponsorship for the nightly programs are still available. MashaAllah, we're doing very well with sponsorship. We still need 2 or 3 more sponsors for the night of April 18th, as well as April 19th and April 21st. There's also a few sponsorship opportunities available during the last and final week of Ramadan. If anyone is interested in taking advantage of this opportunity to obtain the sawab of opening the roza, kindly reach out to myself, Brother Shariar Heather, Brother Mustafa Kareem, or any of the volunteers and management that are present at the masjid. And two more quick announcements. A reminder that the Al-Mehdi workshop team is arranging a special virtual online girls Quran recitation. This takes place nightly from Monday through Friday, 5:30 p.m. to 6:30 p.m. online. It is for girls ages 12 to 16. They must be able to recite the Holy Quran.
If any young lady is interested, they can l-madi@masjideali.org, and they can register online. And one final announcement, I was informed that to celebrate the birth of Imam Hassan alayhi salam this upcoming weekend on Saturday, April 16th, there'll be free ice cream. Sounds like a lot of fun. Free ice cream for kids and adults from 8:30 p.m. to 10:30 p.m. Again, that's Saturday, April 16th, right here at the masjid. So without any further delay, we'll proceed with the Azan and Namaz of Macroban. Salawat. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن عليًا ولي الله أشهد أن عليًا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته يقوم ويقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقوم ويقعد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد تسبيح الله
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو شهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه، وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. Salatul Isha at 8:40.
What? Oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح هيا على خير العمل هيا على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل قلبي بارا ولسارا وشكارا ورزقي دارا وأولادي أبرارا واجعلني عند قبر نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم مستقرا وقرارا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته أقوم وأقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته أقوم وأقعد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله
سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته يقوم وأقعد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد تسبيح بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكس كل عريان اللهم اقض دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وعمدي، أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي. يا رب إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فأتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن لي التطول عليك. فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك. فارحم عبدك الجاهل، وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك، مجري الفلك، مسخر الرياح، فالق الإصباح، ديان الدين، رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإصباح، ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى، وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى.
الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعابد، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازي. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأما وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي، حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتضيته له، أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا.
اللهم أعزه وأعزز به، وانصره وانتصر به، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المم به شعثنا، واشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، واعزز به ذلتنا، واغن به عائلنا، واقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا، واذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبضر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Let's remember the Imam of our time with Dua Faraj. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma kulli waliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abai في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على توجه جارت. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر لحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولى وابن مولى. السلام عليك يا غريب الغربة. السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا. سيدي يرزقنا في الدنيا زيارتك وفي الآخرة شفاعتك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا كعبة الإيمان. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك، وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.